Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai mơguah seng pring, hmâo 6 mông rơgao, lơ 19 blan 6 thŭn 2022. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo bơni kơ ƀing met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng hmâo lăng, laih hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo ră ruai, truh brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo, laih kiăng pơdŏng pơhiăp tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi pia, yua hơget ta dŏ gir bruă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng tơbrơi tơm tih kâo hmâo mă laih anŭn mơ̆ng tring Đức Cơ, ƀiădah anŭn tring Ia Grai, hăng wơ̆t tring Chư Pưh, tring Cheo Reo, tring Phú Thiện, laih anŭn gah Dak Lak. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo hmâo hmư̆ laih anŭn tơlơi ră ruai pia glai phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng čar lŏn tơpơngư kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng kâo pơr đĭ tơlơi pơhiăp. Laih mông anai ƀing gơp ta dŏ mă tơlơi tơnap tap, dŏ tơlơi ƀlŏng pơngăt ngot ning, laih anŭn dŏ lăm kai tơngan ƀing phung Yuan klin cộng sản ñu ngă tŭ juă, laih anŭn taih čŏm, laih anŭn krư̆ kơđăl, laih sua mă anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hrup anŭn mơ̆n ƀing Yuan klin cộng sản ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi rơkŭt rơgăm, laih anŭn kiăng mă lŏn tơnah anih hmua hla đang čoh rơga kơ ƀing ta, rơkŭt anăp ƀing ta, laih anŭn mă anih hmua hla đang kơ ƀing ta, ƀôdah ƀu kiăng pô hlơi thâo. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ƀing ñu ră ruai brơi kơ kâo, yua hăng tơlơi truh, laih anŭn ƀing ta công an cộng sản djŏp xã laih djŏp huyện, laĭ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ tui đaŏ, laih gah Hội Thánh Tin Lành Đêga laih đaŏ kiaŏ tui Fulro, kiaŏ tui Prăng, kiaŏ tui Mi, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n, wơ̆t kơ ƀuh ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua hơget ta dŏ gir tơlơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Yua hơget ta dŏ rơbat tui hăng tơpul tui hơkrŭ ơ met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ta ngă ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀu hmâo tơlơi soh ơ met wa ayŏng adơi. Ta kơnơ̆ng mă bruă, ta đaŏ kơ Ơi Adai laih ta kiăng hiam, laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng tơm tơ̆ tơm kơnar. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua dah anŏ jŭ, laih anŭn taih đuaĭ anŏ kŏ, hrup anŭn mơ̆n anŏ kŏ kiăng pơčrang rơđah hĭ anŏ jŭ, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Yua kơ dua bơnah anai kiăng pơblah nao rai. Laih hrup anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hmâo mơmŏt laih hmâo kŏ, hmâo kŏ laih hmâo mơmŏt, hmâo hrơi laih hmâo kơnăm, laih hmâo kơnăm laih hmâo hrơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Mông anai ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hiam klă, samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu kiăng prai prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta ƀuh abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Hăng rơngot ning kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Abih bang bruă hăng tơlơi rơngot ning samơ̆ yua hơget ƀing ta dŏ rơbat tui hăng tơlơi phiăn, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng bruă hơkrŭ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng abih bang laih ta duah tơlơi hơdip ta ană mơnuih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai brơi tơlơi pơngač kơ ƀing ta, brơi tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta, brơi tơlơi kơnâo kơ ƀing ta, brơi ta jơlan ta rơbat, laih anŭn abih bang bruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kơ Ơi Adai ñu hmâo pioh lui laih kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă, samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh, ƀiădah anŭn ƀing yang sat kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah ƀing yang hiam kiăng pơhơdip brơi hăng tơlơi pơngač kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n, yua hơget ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, yua kơ ƀu lui bruă tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta wơ̆t hăng kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Yua dah ƀing ta kiăng hmâo hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih laih dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah. Ƀiădah anŭn hiư̆m pă phung, ƀiădah anŭn ană Yuan ñu hơdip tui ƀai ta kiăng hơdip tui anŭn. Hrup mơ̆n met wa ayŏng adơi, laih anŭn abih bang bruă mông anai. Yua hăng tơlơi keh kal kơ ƀing ta, hrup anŭn mơ̆n ƀing kơnuk kơna, ƀiădah cộng sản ñu dŏ huĭ kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kơnuk kơna, ƀiădah anŭn pô pơkŏn ñu ăt dŏ luă gŭ kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh, ƀiădah anŭn laĭ ƀing phung djru đaŏ, ƀiădah anŭn laĭ ƀing hơkrŭ, laih anŭn đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, laih alah, laih mă bruă, laih brưh mưč kơ ană ƀôn sang, laih anŭn kiăng hiăp ča, hiăp čuăt samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ngă soh, ta arăng mă krư̆ laih met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ƀing quốc tế ñu ăt ngă tơnap kơ ta mơ̆n met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi lĕ, ƀiădah ta nao pơ quốc tế, quốc tế tŏ ư kơ ƀing ta yua kơ abih bang bruă ta ngă, yua kơ tơlơi phiăn, tơlơi tui hơdip ta ană mơnuih, ƀiădah anŭn ih biă mơ̆ng tơkeng, ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih, ƀiădah bruă hơget ta ngă, ƀiădah anŭn ta kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô, wơ̆t hăng bruă ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh, ƀiădah anŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, samơ̆ hiư̆m pă bruă ñu ngă kơ ƀing ta, samơ̆ ñu kiăng taih mang kơ ƀing ta, ñu kiăng pơdjai lui ƀing ta, gom mơ̆ng bah kơ ƀing ta, pŭt ƀô̆ kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn kơđăl mơ̆ng kia kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh, hăng tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng hiăp ră anai. Hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi ta hmâo hmư̆, laih ta hmâo hơdơr glaĭ, blŏk glaĭ, hluh glaĭ bruă kơ ta kiăng kiaŏ tui ră anai. Tơdah hăng tơlơi čŭ sat, ƀôdah tơdah hăng tơlơi sat ƀai. Samơ̆ sĭt nik kâo pơmĭn nao ƀing ta. Yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai, yua kơ ta huĭ tơlơi soh. Samơ̆ hăng tơlơi soh tơdah ta ngă soh ƀơi lŏn tơnah, ƀôdah ƀơi anăp kơnuk kơna, ƀôdah ƀơi anăp quốc tế, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ta či răm rai. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta hmâo ngă soh ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam, kiăng klă, laih anŭn kiăng thâo sŭ tơña, thâo khăp, thâo pap tơdruă. Samơ̆ hăng tơlơi bah jơlah kơ ƀing ta hrup hăng phao pơnah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai abih bang bruă ră anai, hăng tơlơi tui anŭn, ƀôdah anŭn ta ăt tŭ tui kiaŏ, tui rơbat, tui nanao, pơ anăp tih, samơ̆ ta ƀu lui met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ, yua hăng tơlơi keh kal, yua hăng tơlơi djơ̆, yua hăng tơlơi hiam, yua hăng tơlơi thâo mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, laih anŭn yua hăng tơlơi keh kal, ƀơi anăp kơnuk kơna, ƀôdah anŭn ƀơi anăp quốc tế, wơ̆t hăng ƀơi anăp đơ đam lŏn čar. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, yua hơget tơlơi yôm phăn ƀing kơnuk kơna ñu taih čăm kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ƀing ta mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta. Ñu ƀu hmâo anih anŏ dŏ pơjưh. Laih anŭn ñu huĭ kơ ƀing ta mă glaĭ tơlơi tui git gai kơ ta pô. Ñu huĭ kơ ñu ƀu thâo git gai kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơnâo. Laih anŭn kiăng huĭ kơdŏng glaĭ kơ ñu. Ñu huĭ kơ ƀing ta ƀuh rơđah. Yua kơ ñu dŏ lăm tơlơi soh sat kơnăm mơ̆t. Laih anŭn yua kơ yang sat tŭ yua kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n ñu hơr taih kơ ƀing ta ñu taih. Ñu hơr tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ñu tŭ juă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ƀơi tơlơi hơdip lŏn tơnah ră anai. Hăng tơlơi tui anŭn ƀôdah anŭn ta pơmĭn ƀing phung đu đaŏ kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi tui. Samơ̆ hăng anăn Ơi Adai mông anai ta pơčrang nao kơ phung hlơi ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih wơ̆t hăng pô hlơi ñu dŏ lăm kơnăm mơ̆t. Hăng hrup anŭn tui ta ƀuh met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp phung djuai ania đe Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ ta đuaĭ yua kơ phung Yuan klin cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu taih kơ ƀing ta, ñu blah, ñu koh kŏ kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n yua kơ ta ƀu năm săn, laih anŭn tơlơi phak krư̆ kơđăl kơ ƀing ñu. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, ta ƀu năm săn ñu ngă tŭ juă kơ ƀing ta. Ƀôdah mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ƀôdah bơnai kơ ƀing ta, ƀôdah rơkơi kơ ƀing ta ñu ăt sua mă mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anŭn, hăng tơlơi keh kal tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta. Ƀôdah ta ƀu hmâo ră anai tơdah ta dŏ hơdip amăng tơlơi Yuan cộng sản ñu ngă bruă kơ abih bang. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ta hơdơr glaĭ bruă kơ ta ngă. Anăm huĭ ơ met wa ayŏng adơi, yua kơ bruă ta ngă ƀu hmâo soh met wa ayŏng adơi. Ƀing cộng sản ñu sua mă anih hmua lŏn kơ ƀing ta. Ƀing cộng sản ñu pơdjai ơi yă kơ ƀing ta. Laih anŭn git gai lŏn tơnah kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ ñu huĭ kơ ta hmâo tơlơi tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ abih bang bruă, tơdah ta mă bruă sa ai sa pran sa jua hiư̆m pă bruă kơ ƀing ñu mĭn. Laih anŭn ñu huĭ hăng tơlơi pơgop kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ ƀing ta, ƀing ta ƀu thâo hluh ôh abih bang bruă. Laih anŭn ta kiăng kiaŏ tui hăng tơlơi ta kiăng. Laih kiăng mă bruă tui hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna ñu plư kơ ƀing ta. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai abih bang bruă, ta gir run, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi djơ̆ ƀing ta ră anai ta hlak rơbat. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta dŏ pơmĭn, dŏ klah kơnung phai djuai, laih anŭn dŏ pơdjai tơdruă. Hrup anŭn hăng tơlơi rơngot hning kơ blŏng bơngăt kơ ƀing ta ră anai. Abih bang bruă, ta lĕ kiăng Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hrup ñu lĕ. Ih duah bĕ, Ama ih či pha brơi. Ih rơkâo bĕ, Ama ih či pơƀuh brơi kơ ih, laih anŭn ih khŏk pơmăng bĕ, Ama ih či pŏk brơi. Hrup anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Duah či hmâo, rơkâo či ƀuh, khŏk pơmăng pŏk brơi. Samơ̆ abih bang bruă, tơdah ta ƀu ngă hăng tui tơlơi phiăn Ơi Adai. Tơdah ta ƀu khăp tơdruă, ta ƀu hơdơr ôh, ta ƀu rơbat tui ôh bruă ta ngă hăng tơlơi djơ̆ hiam. Samơ̆ hiư̆m pă bruă ta či jing. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă ră anai, hăng tơlơi tui, Ơi Adai ñu hmâo pha brơi kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih abih bang bruă, Ơi Adai ñu hmâo brơi tơlơi mơyun kơ ƀing ta. Laih kiăng thâo krăn, kiăng sŭ tơña, kiăng thâo ruah mă glan ta rơbat, kiăng thâo djơ̆ tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang bruă ră anai, hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, rơbat bĕ nao pơ anăp, anăm ta lăng glaĭ pơklon ôh. Hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, nao bĕ ta thâo hăng anăn Ơi Adai, laih anŭn bruă ta ngă djơ̆ soh sel. Samơ̆ pô hlơi ñu ngă hăng kơđi, ƀôdah anŭn hiăp ča hiăp čot kơ ƀing ta, yua kơ ñu ƀu hmâo akŏ glô, laih amăng kia mĭn, laih mơta bum, laih amăng dung ñu kơđăl. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai. Ta ƀuh mă črăn ta rơbat sa tơlơi djơ̆ met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ta ră anai, kiăng ta gir sa pran sa jua, kĕ phĭ đĭ hơtai, rơbat abih bang pran jua, abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ta hơduah bĕ bruă ta ka ƀuh, laih anŭn ta gir bĕ hăng tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Mông anai hơ̆k mơak ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀôdah anŭn anăm huĭ ôh kơ tơlơi ta mă bruă, sa ta mă bruă sa tơlơi djơ̆, ƀôdah anŭn ƀing yang sat ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anŭn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hmâo yang hiam, hmâo yang sat, hmâo rơđah, hmâo pơngač. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀôdah hơ̆k mơak amăng mơguah anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Laih anŭn bơni lu, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai dŏng hơbĭt amăng hrơi juh anai. Kâo